Aro donangkuba mesokna. Re, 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 miteljok. Ya, nibo ya. 400 mo. 400 mo. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, ripengrang an·ching video-o nikangna gita man·enga. Iano Sar Jingjang Marak me·su palgiparangna me·suni damna bate tangka paisa on·anganiko an·ching nikna gita man·enga. Ian mandena ka·sae dakani kam ong·a ine an·ching ma·sina gita man·enga mo ripengrang. Hai video-ni clips-ko chu·gimik niangna. Ya, ya. Ka·singjok, mori griniko me·sura. Haba angni gomin dakko ra·angbo mama. Gomin dakko ra·angbo angni gomin dakko. Ka·singaha, ia. Hai, ua salne. Rim rim paletengajok. Mamung jaba, iku donchia jukta bat pangko na teno. De, de, sapa, sapa. Ra. Aro? Chokar ya, ya chokar. Hisap chingbo, hisap chingbo, hisap chingbo de, hisap chingbo, hisap chingbo de. Sokpungan ba. Hisap chingbona. Ka·sae donangba. Aro donangkuba mesokna. Aro jak eksin dake toa. Re, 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 miteljok. Ya, nibo ya. 400 mo. 400 mo. De. Eri nongni dialogue, dialogue kena eri nongni. Nice, kangba dialogue satba chinga. 500 dona samira mama. Hei, kurang, 100 kurang. Yang ni phalgo. Akka. Ani gomin dakora asam kuchebe. Iwa, iwa, tambanggipa. Ian bata, dal bata jo. Ripengrang, an·ching sakanti video-ko nike ma·siangaha. Iano Sar Jingjang Marak me·su palgiparangna mai dake ka·saani chinko mesokachim an·ching nikna gita man·engamo. Ian Gambegre by-election-na INC party-o candidate ong·e chakatenggipa Sar Jingjang Marakmo. Ripengrang, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na aro share ka·na gualnabe. Aro gitalgipa mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e dakchakatna sakantikon mol·molata. Mitela ripengrang sakantikon angni video-ko chakchike nisoanina. Ia 200 galnobe 300 dona ong·jokba. Ra, mitela. Ra.